Уе зӕр хорз. Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕвӕстиатӕй хъусын кӕнын аварион уавӕрты тыххӕй ахӕм хӕс аппаратон ӕмбырды ведомствоты размӕ сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Цӕрджытӕ йӕ хъуамӕ зоной, кӕм цы ӕрцыд ӕмӕ фарста кӕд аиуварс кӕндзысты, уый. Ӕмбырды архайджытӕ ма цавӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой, уый радзурдзыстӕм. Уазӕлттӕм цӕттӕ спецэкосервисы бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц зымӕгон рӕстӕгмӕ. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц транспорты куыст фӕндӕгтыл пырх кӕнынмӕ сӕм фаг ис змис ӕмӕ цӕхх. Сӕйрагдӕр у республикӕйы цӕрджыты удӕнцойӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ афоныл ӕххӕст кӕнын. Дыгурон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, дзырды дӕсны ӕмӕ адӕмон хъайтар Гуырдзыбеты Блашка республикӕйы культурӕйы ирддӕр ӕвдисӕнтӕй иу. Ӕрӕджы йын йӕ райгуырӕн станицӕйы байгом кодтой хӕдзар-музей. Гӕнӕн куыд ис, афтӕ тагъддӕр хъусын кӕнын аварион уавӕрты тыххӕй ахӕм хӕс дзуапдӕттӕг ведомствоты размӕ сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Цӕрджытӕ хъуамӕ зоной, кӕм цы ӕрцыд ӕмӕ фарста кӕд аиуварс кӕндзысты, уый. Уый тыххӕй дзырдта аппаратон ӕмбырды рӕстӕг ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы районтӕй иуы ахуыссыд трансформатор. Хӕдзӕртты рухс нӕ уыд сахаты бӕрц. Республикӕйы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй йын сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй хъусын дӕр нӕ фӕкодтой. Ахсджиаг у цӕрджытӕн ӕвӕстиатӕй хъуыддаг бамбарын кӕнын. Ӕмбырды ма куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй Мӕздӕджы районы аивтой регоператоры. Ныр бырон ласдзӕн куыстуат «Эра». Сыгъдӕг горӕт йӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ не ххӕст кодта. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ. Регионы разамонӕгыл разамонӕг ма зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, хауӕццӕгтыл куыст схемӕ фӕивын кӕй хъӕуы. Ныхас цӕуы кубометртӕ тоннӕтӕм раивыныл, рӕстӕгмӕ ӕмбырдгӕнӕн бынӕттыл бырон ӕвзарыныл ӕмӕ ӕндӕртыл. Сергей Меняйло бабар кодта фарстатӕ афӕдзы кӕронмӕ аиуварс кӕнын. Ӕмбырды ма ныхас цыд бынӕттон товаруадзджытӕн ӕххуысы гӕнӕнтыл. Сергей Меняйло экономикон райрӕзты министрадӕн бабар кодта бынӕттон брендтӕ размӕ ракӕныны тыххӕй сӕрмагондӕй республикон программӕйы райрӕзтыл бакусын. Хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан та фехъусын кодта, районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕппынӕдзух фермерон армукъатӕ арӕзт кӕй цӕуынц. Сӕргълӕууӕг бадомдта, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады къабазы кусджытӕн сӕ продукци уӕй кӕныны фадат уа базарты ӕмбӕлгӕ льготон уавӕртимӕ. Посмотрите наполнение этих ярмарок, да, чтобы это не одно название было ярмарка выходного дня, вот, и чтобы по максимуму на этой ярмарке были представлены местные производители. По максимуму, подчеркиваю. Второй момент. Льготные площадки для этих производителей. У нас есть рынки. Собирайте хозяев рынка, да, и обговаривайте вопрос предоставления на этих рынках льготных мест для наших производителей. Сӕкӕрниз дзӕбӕх кӕныны мадзӕлттӕ республикӕйы хуыздӕрырдӕм фӕивдзысты. Ныхас цӕуы хъӕутӕ ӕмӕ дӕрддзӕф районтыл. Уым фӕзындзӕн нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕ низ рагагъоммӕ иртасӕн ӕмӕ дзӕбӕх кӕнынӕн. Сӕрмагонд ивддзинӕдтӕ хицауады ӕмбырды бахастой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады паддзахадон программӕмӕ. Дзуапдӕттӕг министр Тебиаты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй раздӕр бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин бафыста сӕрмагонд бардзырд эндокринологийы центртӕ ӕмӕ хъӕуты дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ сӕкӕрниз рагагъоммӕ раиртасынӕн ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Цӕгат Ирыстон ацы хъуыддаджы фӕдыл райсдзӕн 12 милуан соммӕ ввахс. Премьер Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг министрадӕн бахӕс кодта хостӕй ифтонгады ӕмӕ хӕрзхъӕд медицинон лӕггӕдтӕ исыны фарстатӕм уӕлдай ӕргом здахын. Ныхас ма цыд ӕхсӕнадон бынӕтты аивдзинадыл фидӕн аз сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Республикӕйы районты срӕсугъд кӕндзысты 39 ӕхсӕнадон объекты, уый тыххӕй рахай кӕндзысты 167 милуан сомы. Большая работа по благоустройству общественных территорий продолжается. Мы видим, как преобразились зоны, которые длительное время были в запущенном состоянии. Сегодня они пользуются большой популярностью не только у жителей нашей республики, но и гостей. Руководителям районов и профильному министерству необходимо обеспечить максимальное вовлечение общественных территорий в данную программу. Ӕрдзырдтой ма транспорты системӕйы рацарӕзт ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Ӕмбырды снысан кодтой сӕрмагонд программӕ ацы къабазы райрӕзтӕн ӕмӕ транспортон лӕггӕдты схемӕ. Сӕйраг нысан маршрутон хызты райрӕзт йӕ фӕлгӕты сараздзысты ӕмӕ рацараздзысты инфраструктурӕйы объекттӕ, банывыл кӕндзысты ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнтӕ. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы фарстатыл республикӕ бӕстонӕй кусы, уыимӕ ма дзуапдӕттӕг комитет программӕйы райрӕзтмӕ уӕлдай бӕрнондӕрӕй кӕсы. Приняли ряд решений, направленных на модернизацию транспортной системы нашего региона. Коллеги, напомню, по поручению главы республики Сергея Ивановича Меняйло разработана программа комплексного развития транспортной инфраструктуры. Сегодня активно идет обновление общественного транспорта. Мы уже получили 28 трамваев и 113 автобусов на 2,9 миллиардов рублей. Работа не останавливается. В ближайшее время приобретем еще 42 автобуса в рамках специальных казначейских кредитов и 56 машин по программе лизинга. На эти цели дополнительно предусмотрено 1,2 миллиарда рублей. Спецэкосервисы кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц зымӕгон рӕстӕгмӕ, райдайдзӕн 15 ноябры. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой техникӕйы 51 иуӕджы. Дзырд цӕуы мит ӕмӕ тротуартӕ ӕфснайӕн машинӕтыл, уӕзласӕн ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд хӕдтулгӕтыл. Ӕдӕппӕтӕй фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕндзысты 250 адӕймаджы. Регионалон операторы специалисттӕ афӕдзы дӕргъы пъланмӕ гӕсгӕ цалцӕг кодтой сӕ хӕдтулгӕтӕ, цӕмӕй зымӕгон рӕстӕгмӕ уой цӕттӕ, афтӕмӕй афойнадыл ӕфснайдзысты республикӕйы фӕндӕгтӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ хынцгӕйӕ та ма бацӕттӕ кодтой 2000 тоннӕйы цӕхх, кӕд нӕ рафаг уа, уӕд ма дзы ногӕй самал кӕндзысты. У нас уже завезено около 1000 кубов песка и около 2400 тонн соли. Соль у нас размешивается в соответствии с погодными условиями. Все бывает зависит от того, какая минусовая температура у нас. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта зындгонд поэт ӕмӕ дыгурон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Гуырдзыбеты Блашкайы хӕдзар-музей. Бӕстыхайӕн ис хъӕздыг истори, амад ӕрцыд 19-ӕм ӕнусы. Йӕ рацарӕзтыл архайдтой бӕстонӕй, кӕцыдӕр хӕйттӕ сног кӕнынӕн-иу бахъуыд цалдӕргай мӕйтӕ. Куысты сын ӕххуыс уыдысты архивон ӕрмӕджытӕ бахъахъхъӕнын кӕй бантыст, ахӕм дзауматӕ. Реставратортӕ архайдтой уӕды рӕстӕджы уддзӕф бӕстыхайы бауадзыныл. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Ацы хӕдзар музейы хуызӕн нӕу, нӕ дзы фендзынӕ информацион стендтӕ, фыссӕджы портреттӕ. Фӕлӕ дзы алы экспонат дӕр йемӕ баст у. Кӕд ӕрвылбон фыссӕг цы дзауматӕй пайда кодта, уыдонӕй сӕ ахсджиагдӕртӕ нал сты, уӕддӕр сӕ цӕмӕй баивой, ахӕмтӕ ссардтой. Рагон дзаумӕттӕ сӕмбырд кодтой Мусы хъӕуы, ныртӕккӕ Новоосетинская кӕй хонынц, уый цӕрджытӕ. Решили делать, когда музей, ну, многие люди откликнулись на это, и в частности вот Балоев, много меценатов с Моздока, с Владикавказа, многие откликнулись, кто-то помогал делом, в частности вот строили музей, кто-то помогал, какие-то экспонаты доставал, кто-то просто приходил, помогал, когда здесь строительство шло. Гуырдзыбеты Блашка фыццаг ирон фыссӕг, кӕцы фыста ӕрмӕст дыгурон диалектыл. Ӕппынӕдзух уыд хуымӕтӕг адӕмы фарсмӕ, хъахъхъӕдта ӕмӕ сын сӕ бартыл тох кодта. Йӕ фыдыбӕстӕ уарзта ӕгӕронӕй. 1904 азы барвӕндонӕй ацыд уырыссаг-япойнаг хӕстмӕ. Уым хъазуатонӕй фӕмард. Йӕ хӕдзар ирон адӕмы хӕзнатӕй иу у, уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕнӕмӕнг хъуыд бахъахъхъӕнын. Дом был очень в плачевном состоянии, практически уже, вот, какую видите вот на данный момент красоту, этого ничего уже не было. Крыша была плохая, фундамент был очень, ну, практически дом уже был, ну, уже не было данного дома. Рацаразджытӕ егъау куыст бакодтой, хӕдзары ног хӕйттӕ афтӕ скодтой, ӕмӕ раздӕры хӕйттӕй нӕ хицӕн кӕнынц. Хӕдзары дыууӕ дуары бахъахъхъӕнын бантыст, уыдонмӕ гӕсгӕ сарӕзтой иннӕтӕ дӕр. Алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр бӕстонӕй кастысты. Это колодец. Он претерпел, конечно, многое в плане реставрации, вот это все. Самое сердце его, оно именно еще во времена Блажка Гуржибекова было, это вот сам колодец. Ууыл куыстытӕ нӕ фесты, ам ма фӕзындзӕн дыргъдон дӕр. Фыссӕджы радзырдтӕ арӕх дыргъбӕлӕстимӕ баст уыдысты. Хӕдзары экспозици дӕр парахат кӕны. Цӕгат Ирыстоны национ музейы ныридӕгӕн экспонаттӕ цӕттӕ кӕнынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзы скъоладзаутӕн райдайдзысты экскурситӕ кӕнын. Я думаю, в этом году начнут его строить, но это здание будет, вот, хотим большой класс сделать, чтобы, допустим, выездные уроки истории проводить, в частности, школы Новосиновка, Черноярская, Павлодольская, Моздок. Нам, в принципе, разницы нет. Будут приезжать, будем рассказывать о истории Блажка Гуржибекова, о истории Новостиновки, о истории Осетии самой. Гуырдзыбеты Блашка Ирыстоны историйы ирд фӕд ныууагъта. Йӕ ном ӕмӕ йын йӕ кад райгуырӕн станицӕйы цӕрджытӕ ӕнустӕм хъахъхъӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Гасситы Алексей ныр 60 азӕй фылдӕр ӕвӕрдӕй хъахъхъӕны Кубӕйы хъуыстгонд революционер Фидель Кастройы фыстӕг. Нӕлгоймаг райста телеграммӕ 1964 азы. Афӕдз раздӕр та паддзахадон архайӕг официалон балцы уыд Советон Цӕдисы. Афтӕмӕй уыд Гуырдзыстоны дӕр. Уыцы рӕстӕг Гасситы Алексей ахуыр кодта дӕсӕм къласы Цхинвалы скъолайы. Йӕ сабибонты хъайтарӕм афтӕ хӕстӕг кӕй ис, уый куы базыдта, уӕд ӕм ныффыста фыстӕг. Конверты фӕнысан кодта Тбилиси Фидель Кастройӕн. Фӕлӕ йӕхи адрис та фӕнысан кодта бӕлвырдӕй. Ӕмӕ иу афӕдзы фӕстӕ райста дзуаппимӕ фыстӕг. Йӕм писмо ныффыстон, зӕгъынмӕ мын рарвитут уӕ ныв автографимӕ. Писмо мӕм ӕрцыдис, мӕ уыцы писмо уыдис Фидель Кастройы ныв йӕ къухфыстимӕ. Мӕ писмо та ныффыстон уый тыххӕй, ӕмӕ Тынг уарзтон Кубӕйы цы хъуыддӕгтӕ уыдис, уыдӕттӕ ӕмӕ ӕмбырд кодтон газетӕй, вироскъатӕйттӕ иууылдӕр арӕзтон. Мӕ стӕй куы рцыдис Тбилисмӕ, уӕд фӕнд кодтам ӕмӕ ныффыстам. Инновацион сфӕлдыстады центр FabLab Алания ныр 6 азӕй фылдӕр ӕххуыс кӕны фӕсивӕдӕн сӕ хъуыдытӕ царды уадзынмӕ. Программӕтӕ фыссынӕй ӕмӕ робототехникӕйы курсытӕй уӕлдай ма ам кӕнынц проектты куыст дӕр. Ног зонындзинӕдтӕ райсын у алкӕй бон дӕр, афтӕ центр ӕххуыс кӕны сфӕлдыстадон фӕзуат порталӕн, SMM-специалисттӕн, ӕрмдӕснытӕн, нывгӕнджытӕн. Центр FabLab Алания-йы ӕххуыс кӕнынц Цӕгӕраты Давидӕн дӕр лӕппу архайды у ӕхсӕзӕм скъолайы къулыл Мамсыраты Хаджумары граффити саразыныл. Центры йӕм фӕкӕсдзысты бизнес-план саразынмӕ, стӕй уӕд алы портрет ныв кӕнгӕйӕ йӕ цы куыст бакӕнын хъӕуы, уый йын бацамондзысты. Бахъуаджы рӕстӕг та йын ратдзысты сӕ инновацион кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Ну, на самом деле, самая большая... Не стырдӕр куыст у инновацион къабазы. Центры архайд сайтты, программӕты, уӕлӕфтуантӕ ӕмӕ технологон проектты. Уӕдӕ социалон проекттӕ дӕр фӕкӕнӕм фӕсивӕдимӕ. Ӕппӕтӕй хуыздӕр та дӕ проектӕй бизнес куы рауайа, уӕд. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Кубок Лиги Малаканки, зӕгъгӕ, кӕртыты командӕты хсӕн футболон турнир. Фыццаг бынат бацахста командӕ Батырти, фӕуӕлахиз Офба къордыл. Сӕйраг лӕвар кубок ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ цы фӕсивӕд райстой, уыдонӕн та балӕвар кодтой квадрокоптертӕ. Турнир сарӕзтой фыццаг хатт, архайдтой дзы 4 командӕйы 7 азӕй 14 азы онг ӕрыгон адӕм. Ерыстӕ сарӕзтой 19-ӕм ӕфсӕддон городокы цӕрджытӕ. Ачы кубки гъазуй цуппар команди. Ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй Альянс дӕр нӕ сувӕллӕнттӕ гъазунцӕ ечи кубки, ма цӕмӕй фӕффулдӕр кӕнонцӕ иннӕ анзмӕ дӕр мах уотӕ фӕндуй. Нӕ синхӕнтти хӕццӕ. Ами ка цӕруй, мӕнӕ Ачи райони, Малаканки райони ка цӕруй ӕгасей уони хӕццӕ. Мах фӕндуй, цӕмӕй нӕ сувӕллӕнттӕ фулдӕр гъазонцӕ, цӕмӕй фулдӕр цӕуонцӕ спортмӕ, ма хуарз гъуддӕгтӕй сӕ бон куд уа, идзаг уотӕ нӕ фӕндуй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры 9 сахатыл. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр.